Saya sudah coba ke dokter, minum ramu-ramuan tradisional. Batuk yang saya derita nggak kunjung sembuh. Sampai seseorang memberi saran agar saya mencoba minum. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test. Halo, selamat datang di channel Billy Nurika yang memberikan solusi terhadap masalah kesehatan tanpa obat kimia dan dapat melakukan terapi untuk diri sendiri. Batuk adalah penyakit yang umum dan hampir setiap orang pernah mengalaminya. Begitu kita minum obat, baik itu obat kimia atau tradisional, biasanya dalam waktu sehari 2 hari, batuk sudah berangsur membaik atau sembuh. Tapi batuk yang pernah saya derita nggak kunjung sembuh. Awalnya sih hanya batuk sesekali saja, dan itu merupakan hal yang biasa karena saya emang perokok berat. Tapi dari hari ke hari, batuknya makin agak sering. Untuk mengatasinya saya minum jamu batuk. Setelah minum 3 hari, batuknya nggak membaik. Saya berhenti minum jamunya dan saya biarkan saja batuknya. Saya pikir nanti juga sembuh sendiri. Tanpa disadari, batuknya sudah berlangsung selama berbulan-bulan, bahkan sudah 2 tahun. Dan batuknya makin menjadi-jadi dan mulai sangat mengganggu. Akhirnya saya memeriksakan diri ke dokter. Yang ada di pikiran saya waktu itu pasti saya diminta ronsen. Ternyata enggak. Dokternya mengatakan bahwa yang menyebabkan batuk hanya dahak di tenggorokan yang membuat gatal memicu batuk. Saya dikasih resep. Setelah obat dari dokter habis, batuknya nggak sembuh. Bahkan makin menjadi-jadi. Tenggorokan rasanya benar-benar gatal. Akhirnya saya mencoba cara tradisional. Mulai dari minum perasan jeruk lemon, asam kawat, sereh, jahe, dan lain-lain. Semuanya sudah saya coba dan nggak ada hasil. Karena batuk yang sangat sering, mengakibatkan belikat saya terganggu dan napas jadi pendek. Jadi harus dipijit atau diurut. Sehari sehabis diurut, besokannya kambuh lagi. Jadi 2 hari sekali saya harus diurut. Keadaan itu benar-benar menyiksa. Suatu hari ada tetangga saya yang memberi daun kelor kering. Dia bilang daun kelornya cukup diseduh air panas seperti bikin teh. Minum sehari 2 kali, pagi dan malam. Menurut dia, daun kelor berkhasiat menyembuhkan berbagai macam penyakit. Yang ada di pikiran saya waktu itu, apa iya? Masa sih? Karena penasaran, saya googling mengenai daun kelor. Saya kaget juga, ternyata daun kelor menurut banyak pakar baik dalam dan luar negeri adalah daun ajaib. Kandungan gizi dan nutrisinya bermanfaat untuk menjaga kesehatan dan mengobati berbagai macam penyakit. Setelah googling, saya mulai percaya. Tinggal pembuktiannya. Malamnya saya coba. Sesendok daun kelor kering saya seduh dengan segelas air panas. Saya minum setelah warna airnya berubah agak kuning dan sudah tidak terlalu panas. Besok paginya baru bangun tidur, saya batuk sedikit dan ngedehem karena ngerasa ada sesuatu di tenggorokan. Ternyata ada dahak yang keluar cukup banyak dari tenggorokan. Setelah itu napasnya agak lega dan batuknya juga berkurang untuk hari itu. Malamnya saya minum lagi. Besok paginya baru bangun tidur sama seperti kemarin. Batuk sedikit, ngedehem, keluar lagi dahak dari tenggorokan. Kali ini banyak banget. Sejak saat itu, saya nggak pernah batuk lagi. Bahkan belikat yang biasanya kenceng langsung kendor dan nafas saya jadi normal. Saya benar-benar takjub. Batuk yang saya derita selama 2 tahun sembuh hanya dengan minum teh daun kelor 2 kali dalam 2 hari. Berikut adalah cara mengeringkan daun kelor yang baru dipetik sampai siap dijadikan teh.
Demikian pengalaman saya bisa sembuh dari batuk berdahak menahun hanya dengan minum teh daun kelor 2 kali dalam 2 hari. Semoga pengalaman saya ini bisa bermanfaat bagi Anda semua. Terima kasih atas waktunya menonton video ini sampai selesai. Sampai jumpa di video saya berikutnya.